I awo, Cadochi Kock ku deporte. Manny Pacquiao a bisa periodistanan awe na su campo di entrenamento na Filipinas cu e pelea contra Mayweather Junior ta djis un otro pelea. Mi a pasa den tipo di situacionnan asina hopi biaha y mi no tin miedo. Mi gusta ta e underdog. Esaki ta motiva mi pa traha mas duro pa duna Mayweather su prome derota. Dos di mei ta aki na ATV bo ta mira e pelea ei. Y e campeonato di muchanan di mini baby a continua y nos a bishita tereno di Nacional. E di dos vuelta di campeonato division di honor a start. E naranhadanan di Santa Cruz Mini Baby tabata di bishita na Alto Vista pa topa e muchanan di Nacional Washington. Y e muchanan di Santa Cruz ta logra otro victoria. E biaha di kuater uno y ta sigui invicto. Nan ta bayendo bon, nan te ainda nan ta invicto. Y mi ta contento di nan tok, hopi desaroyo di un grupo di Nan tin grupo di casi tres aña hunto. E aña aki nos haya basta mucha, hopi mucha yong, pero ya, nan ta desaroyando ta hopi bon. Locual cu mi kier pa e parti techniek ta bayendo hopi bon di nan. E ganamento mi no ta wori hopi, pero vooral e parti cu nan ta comprende kico ta e futbol ta bayendo hopi bon. E entusiasmo pa yega tereno, na training y wega te ay tur biaha? Tur biaha, tur training nos tin por lo menos riba bintisinco mucha pa wega awe mes nos tin como binti mucha. E mei ta shete pa hunga, bo tin cu echt keda shobe shobe pa nan. Ta zorg mas tantu pa tur hunga, no ta bal pena mucha biento y no hunga. E mi ta zorg tur mi veld tur hunga ora y pa nan por pasa preto un rato, comprende? Y tur ta comprende cu tur tin cu hunga un tiki, no? Si, si, esey ta cos. Tur ta comprende, mas tantu nos ta splica nan cu e grandinan cu ta na ultimo aña ta hunga mas tiki mas hopi, ke men esun cu ta mas chikito ta ta wanta un rato, pero mas tantu ta zorg pa e grandinan hunga y mi ta zorg pa tur hunga, ke men tur haya un chance, kisiera un minuut, dos minuut, pasobra ta ta binti minuut tin pa shete, ke men Y si bo tin 25 bo sa cu abo como parti. Pero tur dja sabra mainta trin pan tur tey, bos nan tur cu e staff tur tey. Cierto, tur mainta tur tey, nos nos tur mayor por ta haya mayoria si tambe ta contento, mi ta aplaudi mayoran. Ya si e mayoran no ta bin apoya nan mes yu bisa ya kiko ta, pero mi ta contento cu tur mayor ta yega y tur training tur tey y si ta bon no. Ta bayendo bon. Mane awe mi ta yuda Skol Preparatorio Washington y aki nan mi ta National Washington. Mi mes ta yuda, awe mainta mes mi a bin tempran pa pega net, bo sa, dedica mi. Y awor aki mi mes ta dirigi e partidonan. Con ta bay dirigiendo e partido cu e muchanan di Mini Baby? Hopi dushi, hopi dushi. Bo ta wak cu hopi, hopi muchanan individualmente nan tin, nan tin nan, nan techniek, no? Anto esey ta leuk, no? Anto e leuk ta cu, cu ya di chikito caba bo ta wak cu nan tin e paso. E pasa di omschakeling pa e muchanan korekto, e dominio di bala, anke no ta 100%, pero tòg nan ta mustra ku, ey, nan ta ey, nos tin futuro, nos tin futuro. I nan ta para keta sino ku bo fluit. No, no, klaro, esei, esei ta e regla, no, pasobra esei ta bon, no, pasobra na skolnan tambe nan ta haya regla i den deporte tambe nan sa ku, ey, ora refri ta fluit, mester para wega. I no tin diskushon. I e mucha, di chikito kaba, nan ta siña. Division di Honor su di dos buelta a start nos tin e resultadonan. Nacional cu golnan anota pa Hugo Martina y Andrew Valoy Smith ta derota Brazil Juniors 2-1. Dakota ta derota River Plate 3-0. Cu golnan anota pa Jean-Pierre Fingal, Jesus Peñate y Jean-Paul Trump. Britannia cu golnan anota pa Sebastian Montoya cu dos, John Lugay y Marvin House ta golea La Fama 4-0. Bubali ta gana Futbol Club San Nicolas tres sero, golnan anotá pa Tyron Maria ku dos i Ricky Hodge. I RCA, ku hattrick di Ronald Gomez i otro gol anotá pa Steven Rua, ta golia Estrella 4-0.